100% yang masuk PPKM level 2. Sekolah menengah pertama SMP Banten di Jalan kembali menggelar pembelajaran tatap muka hari ini. Pembelajaran tatap muka yang dilakukan 700 bagi PTM digelar dengan kapasitas 100%. Siswa masuk pukul 7 pagi 14.40 di pembelajaran selesai pukul 12 siang. Dari Jakarta, Bogor, Tangerang, Banten, tim mengabarkan. Aksi komplotan bajing loncat di Bandara Lampung berhasil diringkus aparat kepolisian. Komplotan ini beraksi keluarga dan menjadi